Siwmai, sut ydych chi? Dim gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno yn y fideo hwn. Croeso I fy'r sianel newydd sydd yn galw Linux Cymraeg. Penderfynais I dechrau y sianel newydd hwn yma, achos yn diweddara rydyn yn treulio llawer o amser yn cynhyrchu fideoedd ynglyn at y pynciau cyfrifiadurol, ac wedyn yn y dyddiau diweddaf, penderfynais I brafoli ai ydw i'n gallu codio neu rhaglennu hyd at yr un gwasadlun o'r swyddogaethau yn yr amgylchiad o'r Linux yn ytrach na defnyddio Windows. Y rheswm tu ôl i'r hyn yw oherwydd roedd angen I mi I defnyddio technoleg penodol I datblygu apiau ar gyfer yr API neu rhyngwyneb rhaglennu cymwysiad neu yn yr Saesneg Application Programming Interface, ac rydyn yn angen I defnyddio y technoleg sydd yn cymwys Node.js gyda'r iaith sydd yn galw Ruby. Dyn nhw wedi ceisio I datblygu gyda'r gymysgedd o technoleg yma o'r blaen y llynedd ar fy cyfrifiadur Windows 10, ond ar gyfer amrywiaeth o rhesymau roedd hynny yn anllwyddiannus. Felly, nawr mae'r cyfle I mi I geisio yr un peth yn yr amgylchiad o'r cyfundrefn weithredredd Linux. Felly dwi'n dal yn y cyfnod o'r arbrawf neu'r archwiliad, felly dwi ddim yn gwybod ai fydd yr arbrawf neu archwiliad hwn yn llwyddiannus yn y diwedd, ond meddylais I fe byddai yr holl profiad hwn yn eithriadol yn defnyddiol I mi ac efallai I eraill hefyd. Dyma y rheswm pam penderfynais I dechrau y sianel newydd hwn. Felly, ynglyn â pha fath o'r cyfundrefn weithrededd I defnyddio yn le o Windows, wel, fel dach chi'n gweld ar y sgrin, dwi'n defnyddio yr dosbarthiad o'r Linux sydd yn galw Devuan, ac mae'r trodegaeth Devuan, trodegaeth 4, ac hefyd ar gyfer yr rhyngwyneb defnyddio'r graffig, dwi'n defnyddio'r GUI neu rhyngwyneb defnyddio graffig neu'r yn Saesneg Graphical User Interface sydd yn galw LXQt. Mae'r dosbarthiad Devuan yn seiliedig ar dosbarthiad Linux Debian, sydd un o'r prif dosbarthiad ar gael yn Linux, ac mae'r rhyngwyneb defnyddio graffig LXQt un o'r ysgafnach, ac y rheswm dywysais I y rhain yw oherwydd dymunais I rhedeg yr holl cyfundrefn weithrededd oddi wrth yr ffôn cof allanol, sef ar ffôn USB. Ac felly, dyma peth sydd yn digwydd nawr. Credwch na pheidiwch, dwi'n nawr yn defnyddio y holl cyfundrefn weithrededd ar ffôn USB, sydd yn 16 o gigabyte. Wedi ei ysodwyd ar ffôn USB, mae'n yn unig 13.6 gigabyte gyda'r tar ohonynt yn rhydd. Ac wedyn, os dwi'n yn rhedeg yr gorchymyn top I edrych ar perfformiad o'r periant, mae gyda mi ar glinadur hen yma sydd yn ThinkPad 51 gyda'r 2 gigabyte o'r gof. Dwi'n ar y foment yn rhedeg yr meddalwedd I recordio y sgrin ac hefyd yr meddalwedd ar gyfer yr delweddau sydd yn galw Inkscape gyda'r terfynech ac hefyd gyda'r holl rhagwyneb ar gyfer y defnyddiwr. I fod yn onest, dwi'n yn gallu demlo y holl cyfundrefn yn ychydig yn araf, ond mae'n dal gyda mi dros 100 gigabyte yn rhydd, 100 gigabyte wedi defnyddiwyd, ac wedyn, dy ddim
1.8 GB o ddeutu ar gyfer yr rhagod, ar gyfer y cof. Mae'r hyn ddim yn delfrydol os dwi'n eisiau i datblygu rhywbeth gyda'r llawer o graffig, ond os dwi'n eisiau i datblygu rhyw fath o raglenni, neu cymwysiad sydd yn hollol seledig ar y testyn, fel enghraifft rhyw fath o dudalen wefan ar gyfer HTML neu yn yr iaith PHP neu JavaScript, mae'r hyn yn fwy na ddigonol. A'r y peth sydd yn rhyfeddol neu werthol yw mae'r holl gefndrefn weithrededd yn cael ei rhedeg allan yn unig o'r ffôn cof allanol USB. Y gwahaniaeth rhwng Devuan ac hefyd yr dosbarthiad rhiant o'r Devuan, sef Debian, yw mae'r Devuan yn diffygio yr gefndrefn sydd yn galw System D, ac mae'r hyn yn achosi y Devuan i fod yn ysgafnach na'r Debian. Ac felly ar gyfer y rheswm hyn, dyma'r pam mae'r perfffurfiad mor dda ar y cyfrifiadur mor hen yma. Dwi ddim yn defnyddio y dysgaled ar yr ThinkPad ar 51 o gwbl oherwydd mae'r rhyw fath o gwach cartwedd gyda fe. A dyma'r peth dwi'n eisiau i ddweud ynglyn at yr rheswm pam Rwyllbiniais i neu Gwarodennais i i'r gefndrefn weithrededd Linux, sef yn y dosbarthiad Devuan gyda'r rhyngwyneb graffig defnyddiwr LXQt. Wedi dweud hyn, y cam nesaf yw i cyfarwyddo fy hunain gyda'r moddau i morllywio o gwmpas y rhyngwyneb graffig yma. Mae'n yn ychydig yn gwahanol i'r Windows. Yn enwedig mae'r poeth bysyllu yn gwahanol. Dyn wedi defnyddio Linux ers blynyddoedd yn ôl, ond os dwi'n ddim yn defnyddio nhw yn y seledigrwydd benyddol, mae'n eithriadol yn hawdd i anghofio y manylion. Felly i ateb arholiad pa'r poeth bysyllu i defnyddio, yr un yn gallu canfod yr atebion i gyd os yr un yn forwylio i'r gosodiadau ar gyfer y gefndrefn fel yma. Dyma'r gosodiadau ar gyfer LXQt, ac felly os dwi'n defnyddio LXQt canolfan ar gyfer yr ffiguriadau ar gyfer LXQt, mae gyda ni yr eicon ar gyfer yr bysyllu cyflym, ac os yr un yn cymysgiadau ar gyfer yr bysyllu i defnyddio ar gyfer yr poeth bysyllu ar yr rhyngwyneb graffig yma. Enghraifft, os yr un eisiau i arddangos yr porio'r wefan, mae'n angen i defnyddio botymau rheoli gyda'r amgen gyda'r lythren I, ac os yr un eisiau i dechrau y terfynach i mewnbynnu y gorchmynion, mae'n angen i pwyso ar y botymau rheoli gyda'r amgen gyda'r lythren T. Ac wedyn, os yr un eisiau i arddangos yr cyfartaledd o'r Windows menu dechrau, mae'n angen i ni i defnyddio y botymau amgen gyda'r F1 neu ffwythiant 1. A dyma i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darpgod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff aniach a hwyl.